Itinagan ti Ama. Napalabas. Nalaos ti pungtot ni Don Leon. Gapo itinaawat daytoy a text nga amuda ti kinasya sino na. Nagkuyog da nga rod ka ni Bugi, ket nagturong daytayan dagiti tao ti Don, tapno pagsasaritaan da tinapasamak. Iti sabali a bangir. Nang isayang katmanen iti operasyon dagiti pulis, ket namnamaan ni Hepe Salvador nga agbaligi da iti nasao nga operasyon. Iti daytamot la arabi, saan ang makaid na ni Don Leon, isong ainkadeng na pailang ti agpaangin. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Asino tawanan bain amang kontra kanyak? Apay kasla mo naglaunay. Siyak ti kabilgan dito'y San Bartolome. Ngem iti mapaspasama kita. Kaslakit din adapay na bilbilag ngem iti siyak. Jaglaki di itulok nga adapay nalalaing ngem iti siyak. Amangan nga minudumteng ti kanito, ket siyak ton ti delikado. Rumbeng nga itapay laeng, ket maipaknin no asino man tewanan pain amang kalkalaban ka. Anya dagit siya putok. Sumre ka kadagos. Amangan no sakit diti sumaruno apaltugan ta. Diyos kay, anya manenti kayat asawan da ito'y mapaspasamak. Nakastrek akon. Ikagumati. Ha? Nakadlawon dagiti rinaw ni. Men! Open fire! Agad kayo lang! Sakmet! Napuntag. Nasken ang maidaulwa ka na imbag dagiti kakadwag. Diyak kaya na da maisagmak na dakwagan. Leon, anya dagiti aputok. Jakpayan mo. Or-orayag nga ro da sumreg ni Bogi. Tapno maamwak no anya dagiti aputok. Diyos ko. Agtalinaid kalaing dito'y. Di karumrumwar. Leon, apay day tapaltog mo. Jak itulok nga dakit din mang butbuteng kada tayo. No kasapulan na pumatayak. Aramidan! Madang tinagan mo. Iha, Nangro na katrimor pa lang ni Papa. iha, agtalinaad talaag dito'y. Saan ta rumrumwar? Mama, Ang mga noonyakit di mapasamak. Narigatan, iso adito'y talaang. Men! Hold your fire! Hold your fire! Chief, at nakalibas ka dagiti nadanon tayo ditoy. Mangbilin ka kadagiti agbati dito yung ag-imbestigar. Nasken asuruten tayo dagiti nakalibas. Matungpal, Chief. Kartinga Mendez, sakbay ang makadayo dagiti naglibas. Asino da ito'y pinaltugang Bogi? Nasiputak nga umar arubayan na mo. Ket iti sinitar ko. Nagtaray. Kinamat ko. Ket idi nakita nga da inasot na. Ino na ako. Anya. Bigbig-bigak na ruda mo. Amangan mutnot tao ti maysa. Kadagiti kakompetensya tayo iti negosyo. Sige. Amuam tiki na siya asino na. Sakpay nga yawag ko kadagiti pulis. Tano maamuam tiki na siya asino na. Ang mga numasumbatan maten tinabayagan na sa ludsod ko, may papaniti mang kontra kanya. anya nga tanti mapaspasamak yaya ising. Jakmat amumuni ka. Ay na, mabutang akpay nga ruden arumwar dito'y silid mo. Yaya ising. Iso adito'y talaang. Saan ta arumrumwar? Ni Papa, hindi pa lang nagsubliman ni po di tayo rimuar. Ay, may sapay da ita. Iso amadandanagan mo ni mamam. Chief, awanan. Saan tayo anasurutan dagiti naglibas? Kasano itan, Chief? Agsubli tayo iti pasdag arinaw tayo. Tulungan tayo dagiti kakadwa nagbati ijay. Matungpal, Chief. Alam kakadwa, agtignay tayon. Yes, sir. Apay awan pa lang dagiti pulis, Leon. Ne,
Diyak ka mo Itay pa'y mo't nga inyawag ni Bugi. Ngam awan ta pa'y matlaeng. Oh, Diyos ko. Talaga buntog dayjay a Hepe Salvador. Kastamit ang dagiti tao na. Agpapada da amin na buntog. Awan ti sirbida. Leon. Talaga man. Noad dapay kakadwa tinapaltugan ni Bugi. Ang mga noan yan tinapasamak kada tayo ditoy. Awan sirbida jay a Hepe. Men, siguraduan nyo ang mahalayo amin nga ebidensya. Maaramat tayo dagita. Chief, at daawag manipod iti presento. Kasapulan da mayora ti tulong. Anya? Adan na pan akakadwa tayo. Mendez, naskan as sumarunuta adagos si Jay. Ang mga noan yan tinapasamak. Matungpal, Chief. Men, pagbati kayo ditoy. Agannat kayo lang. Naskan nga agresponde kami iti awag ni Mayora. Adan dagiti pulis di tarwa. Kinapudno na iha. Masurunak! Nagbuntog da nagresponde. Kan maysa, dagiti laeng tao ni Hepe ti adda dita. Awan pa jay kunang a Hepe ti pulisya. Anya? Isu ko matirumbang anang idaulo kadagiti tao na. Ngam awan mat. Talaga nga awan ti sirbida jay a Hepe. Adda manan simmang patalugan dagiti pulis. Ang mga no adan ni Hepe Salvador, Papa. Kasapulak ti statement ti driver bodyguard ni Don Leon, Mayora. Nakasagana ni Bugi amang tad iti statement na, Hepe. Naskan nga wisan medyo presinto ni Bugi. Ha? Dahil ti SOP. Kat namnamag ang makikooperate ti driver bodyguard ti asawa yo. Di kagdanag, Hepe. Makitinulong ni Bugi. Ibagana no anya ti talaga anapasamak. No apay anapatay na ti tao anasiputan na nga umar arubayan. Di mo ka di kasarita ni Hepe? Amumat niya agburburag ti darak kenkwana. Leon, Masurunak! Tay tala nga si Mangpet. Anya launay tinararamid na. Kasanon, no adanda ka sa napasama ka na tayo. Leon, di ka kumaagpungtot. Agkalma ka laeng. Kasano nga agkalmaak no kastamat ti jarday ta a Hepe. Talaga ang masurunak launay kenkwana, Chona. Iso adyak kayat ang kasarita. Nadamag ko tinapasama kay Jayan niyo, Monica. Padre Simon. Naimbaglangan ta na alibtak dagiti bodyguard ni Papam. Tano saan? Ang mga nanyang tinapasamak. Dahita nga rudkat. Maikatwan da di anda ko sa napasamak ijaayan mi, Padre. Isungagat atap ako na. Anya ti kayat mo sawan? Adan samat jak ammo ang mapaspasamak. Anya? Panagkunak. At dati saan nga ibagbaga kanyak damama kan Papa. Anya jay kunam, Chief? Mas dahawag. Taapay asaan asimmango ni Don Leon iti panagimbistigar tayo. May papan iti napaltugan kan napatay ti driver bodyguard na ija asidag ti balayda. Anya? Rumbang kumanaala tayo mati statement ni Don Leon. Ngam no apay asaan asimmango kada tayo. Ang mga noin talagnan ka ni Mayora ti amin, Chief. Oh. Saan ka di posible dayta, Chief? Mabalin mo takasta. Ngam kasayaatan ko malapta. Numaala tayo matibanag ni Don Leon. Tapno mamuan tayo ti amin. Anya ti amu tayo. Amangan no adamat pakainaigan iti kompetensya iti negosyo ti amin. Chief. Iso a kasayaatan matlaag no makasarita tayo ni Don Leon. Kat maala tayo ti banag na. Amo, narigat no agatap dagiti polis. Iso kasayatan mo't la siguro na sumango kayo kadakwada. Bugi, naritnag ngamin na sana kontento ni Hepe Salvador. Iti panangalan na iti beneg ko laeng. Adulaon na iti ammo ni Hepe Salvador no kasta Bugi. Isuntupay.
Naladaw nga imay. Saan ka di? Sige. Tapno awan ti makunkunana. Siya ka mismo ti mapan iti ayan na. Personal a kasaritak ni Hepe. Nakikiddan akong kadamo ni ka nga may dito'y mayora. Kahit kayo mo't kami na kumustaan, may papaniti na pasamak. Napalalo pa'y laang ti panagdanag ko, Padre. Mayora, Saan asinsinan laang apasamak dagiti napasaran mi iti kalabas? iti panagkunayo mayora. Anya talaga ti panggap dagiti agar aramid iti kasjay. Padre, Per personalan da kayo mata? Wano, nairanran na lang dagi jay. jak amono anya ti saritaag, Padre. Taaging gaita, matikti kawak pa'y laang. Madlaw a seryoso ti saritaan da Ma'am Chona ken Padre Simon, Monica. Yaya, Talaga anaya sidagmeten ni Padre ti bagina iti pamilyayo anya. Madandanagan met no kasta nga dadakas ang mapasamak kada kayo. padno dayta yaya ising. Mariknak ti panakisimpatsya kada kami. Nasingpet a talaga ni Padre Simon. Awan ti makunak kenkwana. Yaya, Isu asapay la kuma. Tawan ti dakas ang mapasamak kenkwana. Akas itinapagteng dagiti imo na anagbalin akura paruko dito'y ayan tayaw. dayta mo ti kanayon ko nga ikarkararag yaya. Ti agnanayon a kinatalgad ni Padre. Monica, Husto ka ngamin. Nasingadan kada kami ni Padre. Kat makunak akasla kamang matdan ti pamilya. Kumplitong dagiti report, may papanitiin sayang katayong operasyon ni Derabi, Chief. Nasayar lahunay. Ay, sayang. Awan tinakambag tayo. Ngam na-recover dagiti sumagmamano nga armas, iti dayjay apasdak, Chief. Dayta lang ti pagsayatan na. Kunti may sapi apagyamanak. Awan tinaysang makkada tayo. Wan nga rod. Tanuad da. Jak lakit di mapakawan ti bagi. Apay mo, Chief. Siyempre. Nasakit para kanyak ti maksayan iti tao. Chief? Ada tao. Kita no asino. Amangan no napatag ti gagara dayta. Amok ka kaya't nagmat na makasarita. Iso asya ko na mismo ti may Hepe. Agpaiso dayta, Don Leon. Kaya't ko kumamat ang maala ti banegyo. Ambom. Mas dawak. Apay kasapulan pa'y lain dayta. Kat naalayo matenti statement ni Bogi. Don Leon. Saan ka di pa'y laing nga umdas dagiti imbaga ni Bogi? Kat isumat tinakaenkwentro di napapatay? Don Leon. Kasapulan mi ti statement yo. Amangan nga minno adda pa kainaigan iti negosyo yo. Iswa na pasamak ti kasjay. Hepe. Anya ti pagbanagan ti panagsarita da Hepe Salvador ken Don Leon Rugante. Gagayem di uliwaya na dinggen ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Itinagan ti Ama! Napalabas. Madama ti panagpapaangin ni Don Leon iti terasa ti balayda. Idi nakangeg daytoy kadagiti putok. Dagos asimrek ti Don iti balayda tapno masigurado na ti siguridad na. May sagayam alalaki ti nasiputan ni Bugi nga imarubayan ket isu ti nakaranget na. Iti sa Bale Abangir, baligi ti operasyon nga insayang kat da Hepe Salvador ket nakakumpiskar da pay kadagiti armas. Iti maysa agundaway, napan ni Don Leon iti mismo nga opisina ni Hepe Salvador. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Amom. Mas dawak. Apay kasapulan pa'y laing dayta. Kat naalayo matenti statement ni Bogi. Don Leon.
Saan ka di pa'y laing nga umdas dagiti imbagan ni Bogi? Kat isumat ti nakaengkwentro di napapatay? Kasapulan matlang ti statement yo, Don Leon. Amangan ngamin no adda pa kainaigan na itinegosyo yo. Isuan na pasamak ti kasjay. Hepe. Oh. Apay kaslanak lahat kayo, Don Leon. Apay ang nairaman ti negosyo kiti saritaan. Don Leon. Saan ang mailibak ano daduma? Negosyo ti rason. No apay nga adda dagiti pasamak akas itinapasamak idirabi. Isu kahit kayo mata makasarita. Tabareng no malawlawagan ti amin. Monica, saan akong nagbayad? Agpakada akon. Itulon da kayon, Padre. Da kami kaniyaya. Saanan? Kabalakmat kat. Ngam, Padre. Saanan, kunakmat. Sana balay tal daw mat. Kan may isa. Ada pa yung amin papanak. Kasta ka di? Un Monica, katagyaman naklangan, ha? O sige nga Rod, Padre. Agan-anat kayo kuma. Kasla makapungpungtot mo ni Don Leon ang naggapo dito'y opisina yo, Chief. Kasta ka di? Awan mo ti amok arumbang apagpungtutan na. Ha? Awan mo ti dakas ang nagsaritaan mi. Kan may sa, inalak lang iti statement, may papan iti napasamak iti balayda. Chief? Kat no anyaman ti nagpungtutan na, panagkunat, awanin ti bibiyang ko, P.U.1 Mendez. Panagkunak, Ma'am Chona. Rumbeng lang adda kumamatan security guard tayo ditoy. Ising, Kasayaatan no adda security guard tayo ditoy. Tapno saan basta makaaramid latan iti anyaman dagiti agpangpanggap iti dakas. nilaang Leon ti makaikadang iti dayta. Anya, Dayta ti agpayso ising. Amumatan, saan akayat ni Leon nga adda sa bali a tao dito'y balay? Malaksid kada tayo. apay ngay ni Bugi, ma'am. Nabayagan a driver bodyguard ni Leon ni Bugi. Isulaang ti pagtaltalkan na. Ang padaasag lata nga ibagakan kwa na ti singasing mo. Anya, ay isaanon, ma'am. Ang mga numakaunget pa'y ni Sir Leon. Di la ko maibagbagakan kwanan day tasing-asing ko. Anya jay ko nambugi. Sumatmamanong araw mas tinakumpiskar dagiti pulis. Gapo itin sayang katdang operasyon ni Dirabi amo. Anya? Tagayam ti makagapo. No apay asaan da nakaresponde a dagos. Punyeta! Amo. Naimbaglangan. Tawan ti nakumagkadagiti tao tayo. At dadua na papatay. Emawan ti nakumag asibibiyag. Talaga akarkaritan nagdayjay a Hepe Salvador. Pues, mapaggan nga rod noan niya ti tarigagay na! Mapanagnakamat siguro ang napaggadon dito'y lugar tayo. Gapo ka dagiti mapaspasamak kita. Saan ka di, iha? Mama, Di mo ka nila takayat ti mapanidya abroad. amo yung mat no anya ti decision ko. May papan iti day ta abanag, Mama. No kakuyog kayo ka ni Papa. Sige, mayata. Ngam na si Ishak laang, jak kayat. Ngam iha, nakaamamakan dito'y. Amo, Mama, mas daawag. Ha? Apay, iha? Panagkunakat saan la ang mairandra na dagiti mapaspasamak kada tayo. Anya ti kayat mo asawan? Apay anak ko nam ti kasta, Monica. Kapilitan na pinanawa ko ni Bogi iti ayan dagiti tao mi. Nas kanyamin amay patungpal na ti kayat ko ang mapasamak. Hagsubli ako ni Jibalay. Ang mga noon niya manan ti panunutan ni Jonah. Nang runa ni Monica ng anak ko. Jak kayat ang makadlaw ni Monica. Itipod no ang mapaspasamak
dito'y San Bartolome. Itay ka kadimay, Narding. Saan mo't kit di, Simon? Nagapom ngamin. Napanak iti balay da mayor, ha? Ha? Kaya nadapay ngamin di magasa. Sakbayan nagdiretsuak dito eh. Kastagayam. Oh, ada ka di masapol mo kanyak, Narding? Awan mo't kit di. Iso na lang taamok anasingit kay ti pamilya Rogante. Barang no matulungan na. Oh. Anyat kayat mo sawan. Talagaan na impluensya mo't ni Papam Anya, Monica. Apayan ako ng data, Yaya Ising? Nakapatay ni Bugi a bodyguard na. Ngam saan man laan na ibalod. Uray ibaga tayaw na nagpiyansa. Ngam di man la na isirek ijay pagbaludan. Iti uray a pagkanitulaeng idinto ta nakapatay. Kat amo, babaen day ta iti impluensya ni Papam. Ken nalabit aga pumut laeng iti posisyon ni Mamam dito'y lugar tayaw. Masigurado kang palami ispay lang dagiti managdakdakes ita. P1 Mendez. Chief, Iso nga damat gundaway tayo nga ginana. ngam na siya, jak ka sa Poland day ta, Chief. Tamo, awan mo ti plano nga ginana. Ato. Kabisado kan, Chief. Awan iti bokabularyom ti balikas nga inana. Amok nga gimbistigar kalata. Kaya't katulungan. Dayta ti pangedan ko. Okay. No iso ti kunam. Iso nga rod ti marami. Saan mo mo't akadwa ni Bugi ang nagsubli dito'y balay? Imbagak ngagpaknipay laeng. Patsek na pudot dagiti pulis ken kwa na ita. Gaputan na patay na dyan nasiputan ng marubayan. Di ka kadi maamak, nga amangan numasdaaw dagiti masagnan. Gaputa saan man laan na balod ni Bugi, idinto ta nakapatay. John, Anya laang awan ti bibiyang ko itanyaman ako na enda. Awan ti bibiyang ko kadakwada. Leon, Nalawag mat sigurong daytaken ka, Choda. Awan ti bibiyang ko iti asinuman! Saan mo't akadwa ni Papam ni Bugi asimang balasang ko? Yaya, Uno, amangan no sumarunumot laeng ni Bugi. Diyak amo, Yaya. Ay, naimbaglaeng tanasiputan ni Bugi day di alalakian niya. Tano saan, amangan no adday naramid na adakes no nakastrukit di dito'y balay. Ne, sana ay kamutlaasin na ayun. Saan nga min ang mapunas ti atap ko, Yaya? Nga anya. Nga amangan. No at dakit di mat ilimlimod kanyak da papa kan mama. sino nga taday ta nga umawag? Amang ano napatagmat ti ibagana, siya kundi mangsunod. Rugantes Residence, hello. Awan mo ti sumungbat. Hello! Sino da ito? Saan na nagsasao? Kat imbabanan ti auditibo iti bangir alinya. Oh, Diyos ko. Anya manan ti kayat asawan ti kastoy na pasamak. Sino jay imawag asaan mo't nagsasao? Awan ti rumbang nga pagdanagam, iha. Agawid mo't la dito ni Bogi. Adala nga mintinas kanya ramitan na. Kasta ka di, papa? Wen, iha. Kan maysa, kasapulak dito ni Bogi. Narigatan. Amangan no maulit tinapasamak. Amangan no adamanin o marubayan. Anya? Papa, panagkunayo ka di kat maulit day jay. Diyakan mo, iha. Nyumkit di. Sa ganaan tayo no anyaman ti mapalin ang mapasamak.
Kasayatan siguro nagsinatay iti papanan iti panagronda, Mendez. Adalatakin ka dayta, Chief. Dakdagal ti tsansa nga damaduktalan ta. No agsinata nga gronda. Sikati matungpal, Chief. So kung alam dagiti kakadwa na kaposte iti ayan dagiti papasurveillance tayo a lugar, ha? Tasyak, manglikawak nga agkalap iti impormasyon. Okay, Chief. Mayatak iti dayta. Nga magandad kalaeng, P1 Mendez. Narigaten. Amangan kit dino dadakas ang mapasamak. Rabi imanen, Ma'am Juna. Madandanagan manen. Ha? Ising? Tunggal rabi ilatan akastoy tiriknak. Takasanumat gamin. Nariribukan at talaga ti ili tayaw. Wan nga rod, ising. Madandanagan akmat. Ngaman niya ngay nga rod. Awan ba't ti maramidak? Ma'am Juna. Dahita ti agpaiso. Awan mo't la ti serbik a mayora dito'y ili tayo. Awan a pulos ti serbik. May mayat. Kada iti bukod ko alugan ti inaramat ko iti panagronda. Saan da makadlaw a pulisak? Idinto tano jay may sa mobil ti inaramat ko. Sumungsungat ak pailaan. Sigurado a makadlawan dagiti managdakdakas. No at dadaman iti aglawlaw. Ay. Nalpasa ko na ng likaw iti asidig ti simbaan. Isu ang mapanak mat ita iti lugar da mayora. Bareng no adda masalaw ko nga impormasyon. Ang makatulong iti panang sulbar mi iti kaso nga igami. Amok nga doon kadagiti umili ti masikuran. Gapu iti nabuntog unay ataray ti investigasyon. Takasan no? Awan pa'y mat ngamin apulos ti nadoktalan mi. May papan kadagiti napaspasamak dito'y jurisdiction mi. Iso akasaya at... Ha! Ambush! Anya ti mapasamag ka ni Hepe Salvador iti daytagun daway. Gagayem di uliwayan na dinggen tituloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama! Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni Jun Rebotaso. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agiyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.